Ok, tawˇ uiˍ loˬ. Yaꞈ nyi liˇ chaw na yawˬ teˇ hpaˍ ca kawˆ gaˇ leh teˇ hkawˇ teˇ pawˆ chaw daˇ chaw hteˇ pawehˇ gaˇ ve tehꞈ suh viˉ ca taˉ ve teˇ yanˇ haꞈ yaꞈ pa chehˇ loˬ. Te tehꞈ tcuh a te uˉ kiˬ a chehˇ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ na na yawˬ teˇ hpaˍ liˇ kawˆ a law hk'e te teˇ hkawˇ teˇ pawˆ teˇ chi teˇ haꞈ pa gaˇ ve, chaw daˇ chaw hteˇ pawehˇ gaˇ yaˇ yaꞈ nyi suh viˉ laˇ taˇ tcuh a kaˉ teˇ hpaˍ na shuˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ ve taˇ ve leh, awˬ ha htawnˍ kiˇ la yaw mehˍ. Ngaˬ yeˬ ngaˬ pa dawˇ yehˇ lo laˇ leh, chi teˇ awˬ ngaˬ yeˬ g'uˇ chi teˇ awˬ ngaˬ pa. One. Ok. Daꞈ jaˇ. Ngaˬ mawˬ laˬ htawnˍ ve laˇ, ngaˬ chaw teˇ pawˆ daꞈ maˇ te. 25 law laˇ vaˇ yawˇ ve awˬ nyi shaˍ chi ve g'awˇ hk'aˬ ngaˬ pon mehˍ. Haiˬ miˇ shiˍ caˇ. Shiˍ caˇ. 2007, 2015 hpaˇ, 8 year ceh la hpaˇ ceh.